Monty, das is schää, wann ich dich grad schleppe seh. Guck mol. Warum muss denn ich schleppe, sag mol? Weil du der Sänger bist. Ja, weil ich sowieso nix zum Schleppe hab. Wie war das? Normalerweise kommst du grad die Trepp hoch, kriegst das Mikro in die Hand gedrückt und los geht's. Normalerweise is das so. Ich hab dir do jetzt e kleine Stärkung mitgebracht, ja, du, weil ich gedenkt hab, du hast's bitter nötig. Ja, den hab ich ewe überreicht gekriegt. Von wem? Von der Janice. Okay. Viel liebe Grüße, soll ich dir sage. Und ja, das schwarze X auf dem orangen Hintergrund, das kannst du ignorieren. Und wer will mich da jetzt vergiften? Ja, das schreibt man dann auch auf der Grabstein. Das is net wahr, oder? Das is net wahr. Doch, das is leider wahr. Mir hän gleich als Uflage gemacht kriegt, dass mer den sogar trinke müssen, stell dir mal vor. Drei Flasche. Wer fahrt mich heim? Du meinst das Krankenhaus? Nach einem Schluck is der Gaume so pelzig, da kann ich nimmi singe. Die Gurgel verroscht. So pelzig? Nee, pelzig. Pelzig? Ja, ja, weil das kriegst richtig. So wie das? Pelzig? Kann ich also net losse. Also, wenn se will, dass mir spielen heit Owend, dann darf se sowas net mitbringen. Nee, ich hab gesagt, mir trinken's danach. Danach kenne mer's mache, dann hammer aber so en Kopp. Ja, das kann schon passiere. Hammer schon jetzt schon. Kenne mer wenigstens Pälzer süß Sprudel nemme dazu, ne? Aber dann wirklich süß. Sin mer hier beim G&H, Kunstwerk Hartmann oder Isover? Nee, bei der Firma, das heißt net Isover, das heißt Isover. Isover? Ja. Is das e Firmefeier heit? Isover oder? Ich weiß net. Ja, da is e Firmefeier heit. Ah, ja. Mir sin heit in Sankt Leon-Rot im Badische, wie man sieht. An was sieht man das? Ah! Aber im Prinzip fühl ich mich wie in Dannstadt. Sieht genauso aus. Mir sin net in Schaurem. Nee, mir waren noch nie in Schaurem. Mir sin in Dannstadt. Ach so. Schaurem is das, wenn du über die Brick fahrst, über die Autobahn, die andere Seit. Das is das, was mer vor e paar Woche schon geklärt hatten. Ja, das is so, wie wenn man in Icklem sagt, is Böhl net das Gleiche? Ah, nee, das is net das Gleiche. Und, meinst, kumme Leit heit? Nee. Glaub ich auch net. Aber es sin schon e paar do. Guck mal, es werden immer mehr. Es is ja noch früh. Ja, es gibt immer e paar Hardliner, die's wisse wollen. Ja, die wollen früh kommen. Aber das wird schon voll. Ich bin mir ziemlich sicher, wer, du? Dass mir voll sein werden. Wollt ich grad sage, du wirst voll. Ich werd so en Kopp habe wahrscheinlich von der badische Bride. Ja. Mal gucke, ob da auch Warze weggeht, damit ich hätte was am Fuß. Darf man net sage, aber es is eigentlich Gelfiesler Woi und Fies und Woi und Warze passt. Ich bin da sehr zuversichtlich. Wenn's weggeht, lass ich was patentiere. Aber das is kein rotes Licht, also is net an. Wie, is net an? Ja, es is an. Es is an. Ich hab keine Ahnung. Und? Was is mit dir eigentlich so kameramäßig? Ich weiß es net. Also, weißt, der da, der wollt schon vor 20 Minuten. Heb mir das Ding net ins Gesicht. Der wollt gehe, aber. Sei Gesicht, bitte meins, wenn se Gesicht sein muss, dann, oder wenn se Geschicht sein muss. Wissen die eigentlich, dass mir Brieder sind? Ja. Ja, net, ja. Das is voll geil. In die Palz. Wo die Mam. Habt das gesehen? Habt das gesehen? Ja, aber man muss dazu sagen, er war net fest. Na, aber war schon gemütlich, ja. War gemütlich, gell? Ah, jo. War gemütlich. Ich lieb das, ich lieb das. So die angetäuschte Küss. Ja. Warte mal ganz kurz, Mama. Hör auf. Nee, es wird weggeschnitten. Es guckt sich ja keine Sau an. Es war sehr schön heute. Es war astrein. Wir machen es jedes Mal wieder, jedes Jahr gern mit euch wieder. Monchi, du bist einfach, ich bin so verliebt in dich. Wenn du mich jetzt grad so anguckst, ich kann gar nicht in die Kamera gucken. Verliebt in dich. Ja, Wahnsinn. Soll ich die Kamera sehen? Ja, aber wir haben den Platz leer gefegt. Guck mal, ja. Es ist leer. Leer gespült. Scheiße, scheiße, die Leute sind weg. Wir haben schon größere Halle leer gespielt. Ja?